tinaong sopi ule now kanam mite ho tu ni hi chi thu anangai za hi chi video na ve ho zau se na bon sa ven Christ Center family a konin Christmas chi bai kahin pevin him inam piu boy na za chomin ei lon khum zong leo Christmas ga do then pathen ei koi kitawin pathen ithang wa win him tu ni huwa hi Christmas ipiham elo le Christmas chungchang chati ho in hilte diu le in sei pi te diwa point tum ho in a vet khom diu ka nomin him aze chu ni khat hi ken zong teenage khat hi chapang khat hi kadongin what is Christmas to you Christmas hi ipiham tia ka do jing laizin amain ken kata asan thei ta khat chapang ahin la ahin don but na chun Christmas is all about Santa Claus elo le give ai lo wa hele receiving gift ai lo hele wearing new dress til tam tat ai na don but in him ahin la hi chi chi chu Christmas hi chi ti lo wa chu adang ipiham tia ka do laizin that is all about Christmas for me tin ai don but in hi ke zong ka surprise mama jing in he aze chu ta san thei ta khat chapang khang dong ahin him hi cha kon chun pathenin atha be remindable chu na chate ni le chate ho hi Christmas ipiham ti chungchang hi isei pi te wa I het sa te diwin pathenin ei remind na khat hi za chu tu nia hi chi video hi chomcha ka hin bol ahin him amase pe na ve khom diu chu what is Christmas ki ti ipiham ipizia Christmas ki mangham ti hi cha ti ho ine sei pi te diu pakai mena ikitep na hi Christmas iti ti nga hi le mihim hi na su sil le chen tha thil tam taw ko hinan te hi zong le John 3:16 azi chu pathianin hi banga hi van noi angai lu hi koi hi zong le ama ta san chan chu mang tha lova ton so hing kim lo ane thena ding achapa changkhat apetan hi pathianin atu theng e bon cha den pathe bo pitan achapa changkhat pathianin asim sa leisen mihim ti angai lut be se ja e ho to iki khan naw iki zop mat thei kit na diwa achapa changkhat leisi chunga mihema ahin pen sa ni ho mel chi na dinga ki mangji he ti cho Christmas chate ho a basic ipam chate ho ene sei pi te diu in pakai mani kitem kitwin him Christmas iman nawa ibol do te diu le he te ding le chati ho ko ma sei pi te ding point tum la khat na cho ti le Christmas is not about new dress von tha ki wana silechen hoi ta man ta ki choa ne le cha tui ta nia kek len ta nei jong su ipam mihim hin a chu celebration a dinga chu poimo kha chu ahinai ahin la that is not the real meaning Christmas is about love Christmas iti ti nga hele pathirin e ho ai ngai lut be se jewa achapa changkat ahin sol na ni ho e ho hu lo the dinga ahin sol ni ho a hi ja chu pathirin e ho ai ngai lut bang wa chu e ho in zong pathin I ngai lut wa love God and love other people midang pathin ingai lut ke hilova midang ingai lut yu jo pathinin nang le ke ya ko na I expect le angai cha hi ti hi cha te se pi te diu pakai men ikitem ven he chukil le pathinin ei ho ko na ade chu polama isili che no ahi poi von hai ta ikiwano ahi poi ai lo hale ban man tam ta ikiwano chu ahi poi pathinin ei ho ko na ade chu ilung changu hi ade ahi e ilung changu wa ko na ama ingai lut wa ilung timsung wa ilung sang wa Jesu Krista ikisan wa Jesu Krista ipin sa diu chu pathenin nang le ke ya ko na angai cha pin le ade pin cho hi e ti hi cha ti ho ni sei pi te hi te aden hi cha pa cha ti ho ni sei pi di wa tu sim chom cha ka sei do nom chu a hi le kho khat na hin nu mei chapang khat au min he ama chu amin Angelina akiti e hi chi Angelina chu apa zo talo anu bo se to cheng khom a hi in gen thei chung nung gen thei ta anu hin lowana ato ji a ama zo school zong kai zo lo ai pi ham von tha zong nei zo lo anu hi lo na to na akithopi ji hen he pha
ka la hin Christmas ahong lungta na hile aloy ho zo sin von tha tha ki chowin keng ko tha tha ki chowin hoita ta na ki aki von ta bin he ahin la Angelina kitinuhin von tha zong anei pon keng ko tha zong anei pon age school zong akai poim anu chu gen the ten pat na to aneki thopi zin he aloy ti hon anui salovin aloy ti hoin Ibam bully and a bozivin, a loyalty hoim. Bob zong akibo pinom povin. He Christmas ahong hun pat him 24 ni hin Amazon anu koma Angelina zong anu koma ahong kaptan he nos von thazong kanei pon keng ko thazong kanei pon kalo han hoi hoi akibanun kalo ho in egi ko pinom ta po ve ti asai laizin anu in ipi asayam boy von thana nei lo mai the keng ko thana nei lo mai the hi e ahin la ken secret khat na say pinge the greatest Christmas gift ipi ham na say pinge 24 din hale amana sila jong kaloy hon Jesus Christa pe dinga give hoi ta ta achowin thilman tam ta ta achowe ken ipi ka pe ding hitam bon thala kanei pon ken go thala kanei pon give pe ding Jesus Christa pe ding give song kanei poi ati laizen anuim give la give len pen Jesus Christa na pe theisu na lungchang hi 24 ni zan le chi in lang pulpil lama chi in lang Jesus Christa koma ken peding imacha kanei poi ahin la kalung chang hin nga ding ka pe tin lang ga sayin tin anun a satan he chi pa jon amazon aka cho ahong haizin 24 ni zan chun mitam ta loe pai han gift tam ta ahin choi ba Jesus Christa lim na ahin choi jing live in amazon amalama apod do in ataw tan him Jesus ken nang peding ima kanei pon thilang ima kanei poi ahin la kanun asay bangin kanei sun kalung changhi nanga din ka pi tin pathing koma anataw tan him hi chini zan chun azan mangin Angelina amang chun Jesus Christa ahong kilain yes Angelina nangin gift tam mi tam tan apin mi tam tan thil hoi ta apin ahin la the greatest gift ken ka receive su tu kumada ka receive su nangin na lungchang ni pi su kaya dinga gift la aman tampin the greatest Christmas gift for me tin Jesus Christain ahong kimupin amangin ahong sepin he zingka in amazon ahong kithowin akipa mama zing na hele kidang tain akot phung vahin nupi ka na ding it is on nupi ka hi khoda nga pa san ahongin hilahi Angelina tein hamo tin ahong dongin ahi ati laizin hi chin nupi nu chun Angelina adinga Christmas gift ka hin choi pi atin box lin ta cho an pitan he Angelina jong ki pa thanom ten hi chi Christmas gift so ahon jing laizin sangkol chol hoi ta le keng ko hoi ta ana omin letter jong anomin him amai jong akipa ma jeng hi chi a letter cho asim jing laizin dear Angelina nang hi chapang phata na nu ki thopi jing na hi ti ka he in he ji ja chu tu niya para hi ke hi na nga denga na godmother ka hi ding nang hi school na kai na chana ka sponsor ding na hi tin ane ki suntan hi Angelina in hi chi Christmas a alung sang pathin ana pe Jesus Christa ana pe je chun Jesus Christa ngong pathin nin jong ama dinga angai chalpim new dress a hoi pen keng ko tha chukile school kai thin ding jong pathin ana pe tin a ki sejin him hi chi to se me isati ho in say pi te yuwa Christmas is all about giving our hearts to God pathin i ho ko na expect til dang ai poi ilung changu ama ipi dio at sa pa Jesus Christa ilung changa ikisano wa ichen sa dio irun sa dio chen sa dio cho pathin i ho ko na ade hi von tha nei le nei lo ai poi kem ko tha nei le nei lo ai poi ilung changu bo pathin wala ma ve hilovin ilung changu ave hi ti hi in say pi te dio kahin tiem ke love ani na to hile Christmas is all about forgiveness pathienin ho ngai lu be se je wa ngai dam the di wa acha pa chang khat ahin so la hi je achu ama in jong ho ko na ade chu ama nei ho ngai dam bang wa chu ama ngai dam na ikisanu wa Jesus Christa ikisanu wa ta san na zala ama ngai dam na ikisan te diu chu pathienin ho ko na ade it's that is all about Christmas ahi ti hi sati ho ana sei pi te hi te
จุกิเลอามาไงดำนาอินเนียฮิเลมิดังอิงไงดำเตเตดิวซูตูจงคริสต์มาสาอีบอลโดเตเตดิวฮีซาติเขาก็มานาดงฮิเตก็ฮัมมีไงดำโจโลนั่นเองนะไลเซมกุมลงเกียก็ฮัมนัสุเกนเทนลอยนับไปฮัมนัสโซปีฮัมนันูนับไปก็ฮัมเกฮป่วยไงดำโจโลนั่นเองนะไลฮิเลคริสต์มาสมาสังอาปะเทียนินเอหัวไงดำเทนดิวว่าอาจจะปะไอ้หินโซละฮิซิอาเอหัวอินซงอีลอยไปหัวอีจุงอาทิสิบหัวไงดำเตเตดิวฮิติฮิซาติหัวอินเซปีเตดิวินikitim him Christmas is all about forgiveness he ja Christmas masanga ingai dam zo lo zo ingai dam te te diu he ti so ahin him Gladys Stein Graham Stein genuine azipa le atate ni that ho chu anangai dam hi azet aman pathin anei ja chu pathin ngai dam na anei ja chu amar azipa le atate that ho anangai dam zo hi bishop khatin zong ama that dinga methala ka pa chu ama akap hilwa nga chu zela gachia agangai dam hi pathin ngai dam na ne ya hi le mi ngai dam na ne te te ding hi so pi tu nia nang zo mi no mi pa hi na ngai dam zo lo na ne kha em kum long kya na ngai dam the lo om kha le ana ngai dam te te zen Christmas in nga tinga za chom ding he le chung alung leina mi hola cham le han atin alung leina mi hi no ma hi le mi ngai dam the lo ne zo si lung changa kuna ngai dam te te ding pathin nang le ke ya ko na ngai chan hi athum na chun Christmas is all about giving akitin he pathin acha pa chang khat I lo he la e hodinga a hin pin sa ni ho e pe ni ko wa hi ja chu hi chi ki pa ja chu nang le ken zong thil pha I bol diu hi lo ham aden Saint Nicholas ki ti pa hi tu ni chan gya chapang ho and Santa Claus ya I het pau hi Saint Nicholas zong hi anu le pa ama khang dong cha hi lai za ana thia mi hau sa ta cha hin ane ago zo si chu mi gen the ha sa ho ki thopi na anaman ja chu tu ni chan gya hi Santa Claus mi ki thopi hat tia tu ni chan gya ki hezing hi he je hi ja chu Christmas is about giving and helping other people ti hi tu kum zong ke le ka cha te ni zong di san kala osu tu kum Christmas a hi te si ho ki thopi ding tin ka gelovin ka chapa ko ma ka dong ko ham na ki thopi nom tu chunga thil pha ko chunga na bon nom ka tia hele ke ho security pa gatekeeper pa chunga thil pha ka bon no me atin he chuki le ka chanu zong ka dong hele ama en zong te si khat chunga te si khat sejin hitabang chun tu ko mi ki ho en zong ka family win di san kala win te si ho tu kum Christmas a hi thil pha bol ning kum lang thil tang ta na ki bong tu ko ma hi thil pha bol hi te si ho ai pe ham chunga hi thil pha bol din tin ki ho la na ka nei win him ai che bang chun nang le na cha te zong ipam Christmas tu kum Christmas a ipam thil pha bol ding koi chung ham mi again ti ha sa ho chung ham te si ho chung ham ai le orphanage ham ai le ko ham koi chung a thil pha bol dinga na gel ha wam na cha te to na ki ho wa tu chung Christmas a hi pathin nei ho cha pai pe bang wa e ho in zong in nei kham khama he thil pha bol te te ding I cha te ho in he sa wa in hil te te divin pakai menin iketiam bin he tu na hi ti thu na ngai ho zo sin I cha te in hil te diu le e ho nong I he te diwa poi mo so Christmas is about the love of God loving people mi him ngai lut le pathin ngai lut ai lo le ilung chang pathin sile chen ho ave hi boy polam ave hi boy ilung chang ho ave hi ti hi e ho le cha te ni he te divin pakai men ikitim ve ani na achun Christmas is about forgiving others e ho pathin ai ngai dam bang ba su e hon jong mi him I tabang ha sa ngai dam lal ding ki ai ge ho hi zon I ngai dam te te diu chu tu nia pathin nang le ke e tim na hi e ho ko na ade pen cho hi e athum na achun pathin acha pa ai pe tai le e ho jong hi chi ikipa na zala cho e ho jong inai kham khama inai kalwala hi de ham inai kham khama cho gen the ha sa Saint Nicholas banga cho gen the ha sa vai cha gen the da lo sa lo ho chunga thil pa khat be isa te to ano bol do te dingin pakai men ekitim ben him tu na chu na hello sa pathin in Christmas nom te man sa che 17 Christmas ngon e holim pi chet ang ka ki pa e amen